Sura de'it loron hodi tama ba atividade kampaña eleitorál ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. No partidu polítiku sira hahú hala'o konsolidasaun iha baze, nune'e mós bandeira partidu sira ne'ebé sei kompete iha eleisaun refere. Komesa hafalun no monta bandeira iha fatin públiku sira iha sidade Dili. Atu hatene di'ak liután oinsá ambiente Dili laran besik eleisaun parlamentár, tuirmai bá akompaña hamutuk reportajen husi Rotunda Igreja Katedrál. Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa, daudaun ne'e iha hela Katedrál Bundara, hodi observa direta ba partidu sira ne'ebé mak tau sira-nia bandeira iha Bundara ne'e rasik. Tan ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, bandeira ne'ebé mak tau iha Bundara ne'e mak hanesan bandeira Fretilin, bandeira CNRT, bandeira KHUNTO, bandeira PLP, bandeira Verde, bandeira UDT, bandeira PD, no inklui bandeira Timor-Leste. Tan ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hakarak hatene di'ak liután bandeira ne'ebé maka tau iha Bundara ne'e rasik, ha'u sei lori ita-boot sira bá akompaña hamutuk. Tuir observasaun ne'ebé jornalista Televizaun Timor Post hala'o iha terrenu, tersa-feira, loron 28 fulan Marsu tinan 2023. Haree ba bandeira husi partidu ida-idak monta nakonu iha Rotunda Igreja Katedrál Vila Verde, Dili. La'ós iha ne'e de'it, kuaze fatin sira iha Dili laran, partidu polítiku sira monta bandeira partidu nian iha kintu-kantu sidade Dili, molok tama ba eleisaun parlamentár ne'ebé sei realiza iha loron 21 fulan Maiu tinan ne'e. Bandeira partidu polítiku hirak-ne'e mak hanesan bandeira partidu CNRT, Fretilin, partidu UDT, Os Verde, inklui bandeira partidu PD, ne'ebé akompaña husi bandeira Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Aleinde ne'e, komunidade sira mós ida-idak hahú hasa'e bandeira partidu ne'ebé sira gosta iha ida-idak nia uma oin. Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita akompaña ona bandeira husi partidu ida-idak ne'ebé tau iha Bundara Katedrál. Iha mós ha'u-nia sorin komesa komunidade sira tau ona sira bandeira partidu ida-idak iha sira-nia odamatan oin. Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ita hotu hatene katak loron 19 fulan Abríl, partidu ida-idak sei hala'o sira-nia kampaña hale'u nasaun Timor-Leste. Tan ne'e maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, husi Bundara Katedrál, ha'u Sabina Sansa, ha'u-nia belun Libeira da Costa, hato'o reportajen ba Televizaun Timor Post, Bebora, Dili. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.